Ahellil wis 99. Yeqqar: Ameɣlal d agellid, igduden ttergigin. Iqqim ɣef ikerruben, ddunit tenhez. Ameɣlal meqqer di Siyun, d win ɛlayen nnig n yegduden merra. Ad ittwaḥmed yisem-ik ameqqran, isem-ik yesserhaben, d imqeddes i yella. Agellid anezmar, d win iḥemmlen lḥeqq, d kečč i yesbedden lḥeqq. D kečč i yesbedden lqanun akked ṣṣwab di tmurt n Yeɛqub. Ssaɛlit Ameɣlal, Illu-nneɣ. Seǧǧdet zdat n trekkabt iɣef yesrusu iḍarren-is. D imqeddes i yella. Musa akked Harun si gar lmuqeddmin-is. Camwil si gar wid inedhen s yisem-is. Nedhen ɣer Umeɣlal, iqbel-iten-id. Ihder-asen-d si tlemmast n tgejdit n tagut. Ḥerzen lumuṛ akked ccariɛa i sen-d-ifka. Ay Ameɣlal, Illu-nneɣ, tqebleḍ-ten-id, telliḍ-asen d Illu i ten-ittsemmiḥen, i ten-ittɛaqaben ɣef ddemma n lexdayem-nsen n diri. Sseɛlit Ameɣlal, Illu-nneɣ, seǧǧdet deg udrar-is iqedsen, axaṭer Ameɣlal, Illu-nneɣ, d imqeddes. Amin, amin, amin.